Раԥхьатәи ҳтәылаҿы амобилтә еимадара Аҟәафон еснагь имҩаԥнагоит аицлабрақәа, еиуеиԥшым акциақәа. Урҭ рҿы рабонентцәа лассы-лассы идыргәырӷьоит аҳамҭақәа рыла. Убас Аҟәафон амш иара инамаданы, ииуль 14 рзы амҳаџьыраа рыԥшаҳәаҿы имҩаԥган акциа. Уи аҽалархәразы иаҭахын аилахәыра апресс-ӡы аҿаԥхьа афотоҭыхымҭа ҟаҵаны Instagram аҭаҵара. Анаҩс уи зҽалазырхәыз зегьы ирыҭан досу изҵазкуа ахыԥхьаӡара. Аҟәафон амш иара аҽны имҩаԥгаз акциа аихшьалақәа рыла иалкаан аиааира згазгьы. Урҭ ирзыԥшын аԥсшьара мшқәа ауаҭәҳара, иахҭала амшын аҿы аныҟәара, иара убас зегь реиҳа ихадоу аҳамҭа iPhone афбатәи. Ҳара ҳкомпаниа азы, ҳаилахәыла азы даара акрызҵазкуа ахҭыс уи ҳара ҳамш иира ауп. Сынтәа ҳамш иира имҩаԥаҳгеит апляж Моко аҟны, Волна захьӡу аҭыԥ аҟны. Имҩаԥаҳгеит абас еиԥш иҟоу акциа, хьӡыс иаман «Яркие впечатления с Аквафон». Есма Шенгелиа имҩаԥгаз акциаҿы аиааира згаз дыруаӡәкуп, лара иахьа лнапаҟны илыркын лҳамҭа, iPhone афбатәи. По доброй традиции, которую ввёл Аквафон, мы вручаем вам подарок. Спасибо. Пользуйтесь сегодня, наслаждайтесь. Есма иазгәалҭоит, Аҟәафон аӡыргараҿы ишаҳәо еиԥш, ииашаҵәҟьаны ухаҿы иаанхо ацәаныррақәа шунаҭо. Зынӡаск дызқәымгәыӷуаз аҳамҭа лгәалаҟазаара шьҭнахит, уажәы аҭел лнапаҟны ианылк ауп акциа дшаиааиҵәҟьаз агәра анылга. Альбина Жьиԥҳа, Саид Аиба, Аԥсуа телехәаԥшра.